Muhammadun lima taqaddama waltazamu qarina li ulama, dan dibuangkan akan musnad karena barang yang telah terdahulu, dan melazim mereka itu akan karena sebab bahwa diketahuikan akannya. Hai musnad na nyang geuboh, lagée geuboh musnad ilaih na faedah, geuboh musnad na cit. Tapi hai Teungku jangan sembarangan buang, mesti ada karenah yang menunjuki kepada yang dibuang. Boh karenah, ban karenah peue? Haliyah ataupun makaliyah. Peue musnad? Khabar peue? Musnad khabar. Boh khabar jih isim ataupun fi'il. Na nyang geuboh. Tapi beuna karenah. Nyan. Ada yang man qama. Tadang. Zaid, artinya qama Zaidun. Berarti ka geuboh qama, ka geuboh musnad. Man qama Zaidun. Peue ka geuboh? Qama Zaidun. Peue ka imer tu? Man qama, siapa yang berdiri? Ha, ka jeuet Zaidun, sidit. Asai jih qama Zaidun, ka geuboh qama. Gampông? Gampông? No. Atau geuboh khabar, geuboh khabar. Zaidun qaimun. Ya, kaifa Zaidun? Qaim. Geuboh khabar. Gampang? Aina Zaid? Marid. Zaidun maridun. Ya. Gampang? Keempat. Jadi na geuboh khabar karena peue kheun? Karena ka peue? Peue? Ha, karena lagée ma taqaddama, ma taqaddama, karena ini ke, karena kadar peue lagée taseubut, lagée taboh bunoe. Inoe ban geuboh musnad idéh. Meunan cit geuboh musnad karena ka maklum nyang pertama, karena ka maklum. Lagée sidéh, bak teumpat geuboh musnad idéh, seumpit. Inoe pih seumpit. Ha, teumpat. Arti seumpit nyoe, nyan. Ha, tapeugah na takheun dang karena sakét teuh. Ha. Man jua' ana. Man jaa ana, ana ju'on. Peue boh ju'on, jai'on. Man jaa ana. Artinya ana jai'. Apa? Ha. Mungkin lagée peukheun, lagée jaweueb lé. Ha, lé aulia. Ana Allah. Ha, aku Allah. Lagée jaweueb, lagée keu aneuk. Lôn Bapak. Ha, keusoe, keusoe, keusoe. Keu lôn Bapak. Keu lôn hai Bapak. Ha, ya. Sidroe ureuëng upo pisang. Ha, aneuk geuh na limong. Ya, maka meureupah-reupah. Peue kheun lé aneuk? Lôn yah, lôn yah, peue arti? Keu lôn hai ayah. Ha, keu lôn yah, tu ureuëng bah beungéh mai tu. Kai peugah ka meucirik keu nyan. Ka peugah lôn yah. Meunan cit haba daripada para-para wali karena terlalu gobnyan berzuhd. Ha, terlalu gobnyan bermahabbah, bercinta dengan Allah, maka kheun ana Allah. Baik, kalau lagée tengok kheun, berarti ana Allah buah. Ha, peue Allah? Akulah. Ha, aku pertolonganmu yang aku nanti, ya Allah. Atau mahabbahmu, ya Allah. Jadi nyan haba-haba aulia le rasa jeuet tawih bèk dan bèk nyan sampai tahuköm gob syirik. Ha, keempat. Nyang keulhèe ya. Ya, supaya bèk tameu'en-meu'en hi. Meunan cit nyoe. Innallaha bari'un minal musyrikina wa rasuluh. Artinya wa rasuluh bari'un minhum cit. Ya, lagèe tabeuh meupeuheun. Lagèe mu nah idéh meunan cit bak Nah, peue faedah jih? Meunan jih faedah jinoe. Ya. Tinggal lagi takalon. Keempat. Hai ka? Ha, nyoe belum. Wa dzikru, nyoe belum boh. Jadi kiban faedah nyang geuboh musannif meunan faedah bak musnad. Inoe geuseubut ma. Wa dzikru lima madha au liyura fi'lan awis barah, dan bermula sebutnya musnad lima madha, karena barang telah lalu tujuan nikmat bak geuboh, bak geuseubut musnad ilaih. Peue sebab geuseubut musnad ilaih? Juga meunan sebab geuseubut musnad. Ha, kembali ke cilom. Ataupun geuseubut musnad liyura, supaya dilihatkan akan fi'il kèk atau isim kèk, maka berfaedah ya akan yang dikhabarkan. Atau geuseubut nyan supaya jih meumeri peue musnad jih fi'il, peue musnad isim. Meunyoe fi'il laén faedah, meunyoe isim laén faedah. Maka geuseubut. Ya, jadi tujuan. Keempat. Ha, toh tujuan musnad ilaih lima madha, lagèe tujuan musnad. Karena asai-asai sebut. Kenyang? Ha. Ha, dan yang kedua, itu peue? Karena, ya, peue, leumoh takwil. Ya, kenyang? Meunan cit sinoe. Tajaweueb pendengar, meunan sinoe. Manyang paleng penting inoe peue? Ataupun peue? Supaya geukalon peue fi'il, peue isim. Karena meunyoe fi'il laén faedah, meunyoe isim faedah. Meunyoe fi'il berfaedah musnad, fi'il berfaedah tajaddud. Maka Zaidun yaqumu, si Zaid sedang berdiri. Zaidun qama, si Zaid telah berdiri. Meunyoe teukeudi ka lheueh idong, takheun Zaidun qama. Meunyoe si Zaid teungoh idong atau nyan, takheun Zaidun yaqumu. Berfaedah jih tajaddud karena datang zaman. Meunyoe ban fi'il jih, meunyoe teukeudi isim, ha, faedah jih tidak berubah-ubah. Zaidun qaim. Si Zaid selalu berdiri. Ha, berarti hana dibatasi zaman. Tetap tidak berubah-ubah. Jadi, pertanyaan Zaidun yaqumu laén makna. Ya, si Zaid sedang. Oleh yang belum, Zaidun qama laén makna. Zaidun qaimun laén makna. Maka jangan mudah-mudah kita memahamkan bahasa Arab. Ya. Zaidun qama, yaitu si sudah berdiri. Zaidun yaqumu, akan atau akan. Zaidun qaimun, dia tetap berdiri. Keempat. Ya. Meunyoe bak tanyoe, taboh, sedang, teungoh. Ya, dia bersifat. Ya, bahasa Arab, geubalik-balik sagai. Ya, Zaidun qama, yaqumu, Zaidun qaimun. Ya, apa? Wa afradu lin. Wa sababin kazu. Ha, kazuhdu ra'sut tazkiyah. Kazuhdu. Ha, bèk kazuhdi nyang geupeureulèe jumlah peureulèe rafai kan peureulèe man mana. Kazuhdu tazkiyah. Ha, inoe ka kalon treuk musnad. Na isim nyoe, na isim mufrad. Ha, na jamak. Inoe takalon mengifrad oleh mereka itu akannya musnad. Ya, musnad nyoe geuboh isim mufrad. Peue? Isim mufrad. Peue arti mufrad lé? Mufrad nyan adalah lafai musytarak. Peue? Ha, na mufrad muqabalah tasniyah jamak. Na mufrad muqabalah daripada murakab. Na mufrad muqabalah lagèe bak mida, mudhaf dan serupa mudhaf. Na mufrad nyang kon jumlah serupa jumlah lagèe bak khabar. Ka nyan? Nah. Nyoe meunyoe laén mumani peue? Mandum. Kon tasniyah jamak, kon murakab, kon mudhaf, kon jumlah serupa jumlah. Nyan kheun mufrad, mufrad nyang meunurot lam Islam mani. Nyang keuphom? Jadi kau tanya nyang mufrad, nyan lafai peue? Musytarak. Pertama, mufrad dalam bab i'rab, nyang kon tasniah jamak. Óh lheueh nyan mufrad dalam bab alam, wih, alam mufrad, nyang kon murab, lagèe Zaidun, kon lagèe Abdullah. Na mufrad lam bab nida, kon mudhaf dan serupa mudhaf. Ya Abdallah, ya Zaidun. Kon mufrad dalam bab khabar, jumlah dan serupa jumlah. Mana dia? Itulah dia. Nyang ka ada nyan. Ha, itulah dia. Ya, Zaidun. Ha, ya, Zaidun. Nyan Zaidun, ha, bab i'rab, nyoe mufrad, nyoe. Bab alam, nyoe. Bab nida, nyoe. Bab khabar, nyoe. Ha. Apa ya? Keempat. Ha, jadi berarti ya, wan, ya, padub boh ka memperkayakan tanyoe, ha, ban mufrad. Limong peue? Limong. Ya. Ya? Apa ya? Empat. Ampun. Ha, jadi jaga mufrad. Oh, isim mufrad. Berarti khabar jadi mufrad. Artinya, nyang kon mutasniah jamak, nyang kon murakab, nyang kon mudhaf serupa mudhaf, nyang kon jumlah serupa jumlah. Oh, cit nyan kata nyan. Isim mufrad tau. Zaidun, qaimun, qaimun. Qaimun nyoe tasniah jamak. Oh, nyoe murakab, oh, nyoe mudhaf, nyoe jumlah. Itulah mufrad ini. Jadi, mufrad dalam istilah ilmu ma'ani bukan mufrad dalam bab i'rab, ya. Bukan dianya dalam apa, bab alam, ha, dan bab nida dan bab khabar. Itulah dia. Kampung. Karena mufrad dalam bab nyan lain-lain. Ha, nyan pengertian bukon mufrad dalam ilmu ma'ani. Pakon geubôh mufrad? Nyan na padub boh tujuan. Kan nyan? Na padub boh tuju. Nyang pertama peue? Nyan. Ha? Karena hana peureulèe peukuat huköm jih, lagèe soe mantong, hana peureulèe peukuat, hana disoe ingkar pih, hana soe pasai. Kan nyan? Keu khabar jih mufrad. Ha. Ka contoh. Dan lisababin. Ha. Dan hana kehendaki sababi. Nyang pertama, jadi geubôh isim mufrad keu khabar, karena nyang pertama hana peureulèe kuat huköm. Lagèe biasa mantong. Karena hana peureulèe diingkar, hana peureulèe man tu promo sagai. Untuk peue? Promo. Ya, ibloe pih jeuet, hana ibloe pih hana geuyue. Ma promo. Ya, tu contoh, kaz-zuhdu ra'sut tazkiyah. Bermula sifat zuhud adalah pokok kebersihan jiwa. Ha, pokok kebersihan hati. Pati zuhud likot nyang kali barkau. Pati zuhud. Ha? Ha? Pati zuhud. Ha? Qalilur rughbah nyang meutangan. Pati zuhud hana tahe peue. Ka hana harok. Ubit harok. Ubit harok. Hana ya sampai ya pek gob nah. Meunyoe ureueng brah harok sampai meuleupah leupah. Ha, lagèe meuseu, apa, lagèe meuseu ureueng hawa keubom ria, na. Watèe na gob rot, geuteugok, beusipak bak teugok, meuseu bunyok. Nyan peue kheun? Nyan hana zahid, brat that, gemar. Ya, tapi watèe geujak, sipak cok aneuk rom pih. Nyan zahid geukheun, kon hana galak geuh. Galak, tapi persentase galak ubit. Keempat, kampung. Hana sampai geujak rom boh-boh meuria gob. Peue cit nyoe na geujak u bak. Na, rot geucok, hana rot. Hana sampai geujak rom. Kampung. Nyang putih Dahim. Inam dah kheun pot antara saboh takrif nyang moderat, pot zahid. Qalilur rughbah. Hana that harok. Ka hana harok, pakai hana harok tu. Hana that yak mu ni. Ya, dak idin bu, teuka kabeh nyoe kabeh, idin ju. Nyan tanda ureueng zahid. Ka hana punya bu. Ya. Meunyoe hana zahid, ya, peugah piku. Ya, lawan zahid tu mu'a apa ah? Tu mu'a. Ya, peugah piku. Wah, contoh dia saboh. Nyan hana dah. Hana zahid. Meunyoe ureueng zahid, hana. Ka hana galak. Bujit. Ubeuet galak. Hana sampai meusipak geuti kau. Apa? Dah, ya, dah contoh. Seperti bermula zahid, itu ulèe tazkiyah. Itu modal pembersihkan hati. Nyan rasul peue? Isim mufrad. Walaupun kon mufrad dalam bab peue? Dalam bab nida, karena jih ka geuidhafah, tapi tetap dia mufrad. Gampang? Bermula zahid itu raksut tazkiyah. Zahid itu pokok keberhasilan, kebersihan hati. Baru gleh hati tanyoe hanya beuzahid. Ori zahid. Bèk taharok peue? Bèk taharok, bèk taharok. Kon hana harok. Ha? Kon nyoe meunyoe brat harok, bulu geukheun. Hana harok that-that. Nyan hana teupeue kheun jih. Hana harok that-that. Na hai. Peue kheun? Ha, ka ye, na saboh istilah. Apa? Takdir, apa? Takdir, hana harok sapeue. Bukan jauh kerohan. Keu gob han geubi, droe hana pajoh. Liet kheun. Apa kheun? Apa inong? Peue? Liet. Ija sampai pruet nunggu. Keu gob han geubi. Droe pakai, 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 droe pun pakai, mau dah halau raya. Ha, tiap raya, halau raya ke. Pada gitu, tiga kah jadi. Ya, nyan biasa tengok. Nyan juk tengok. Ya, kare raya aku juk adik. Ha. Ataupun, ya, sababi. Ha, pati sababi jumlah nah. Ya, jumlah. Lagèe Zaidun Abu Qaimun bermula Zaid, itu bermula abunya itu Zaid yang berdiri. Nah, makanya, ha, jadi awan apa kan, bukan geuifrad peue? Khabar yang pertama, karena jih hana peureulèe hukum nyang kuat. Nyang kedua, hana tapeureulèe, hana takeundaki musnad sababi. Pati musnad, kon musnad droe. Ya, lagèe dia Zaidun abuhu qaimun, bermula si Zaid, itu bermula bapaknya Zaid, itu yang berdiri. Nyoe yang menjadi musnad dari Zaidun adalah sababi, yaitu abu, jumlah abuhu dan qaim. Ha, nyan kheun nyoe jumlah kheun sababi. Ha. Nyan meunyoe geuban peue kheun meunyoe keundaki musnad sababi, nyan payah geuifrad khabar. Ya, khabar. Payah ifrad khabar. Teu khabari nyan keuh sababi abuhu. Ha, Zaidun adalah qiyami abi. Ha, itu yang berdiri bapaknya. Ya, beutôi ketahui. Ha, jadi nyan kheun dengan sababi. Jumlah sababi adalah, ban musnad sababi adalah jumlah. Ha, bukan musnad ilaih yang, bukan musnad ilaih yang bukan musnad ilaih, tapi jumlah yang menjadi musnad. Yang lagi Zaidun abu, bermula Zaid itu bermula bapaknya Zaid itu yang berdiri. Yang menjadi musnad inoe adalah abuhu. Bak lahé nyoe nyan musnad, tapi apa, qiyami abi geutakwi dari panyan. Ha, Zaidun abu qaimun artinya Zaidun qiyamu abihi. Ha, jadi nyan kheun sababi. Ha, inam dan kajeut. Ha, kai na kulom. Wa kaunu li bil waqfi Ya, inoe pakon geuboh fi'il kepada musnad. Ya, dan keadaannya musnad itu fi'il untuk geutakid ngon watée beserta meufaedah tajdid, baharu-baharu. Peureulée tanyoe keu watée ka lheueh, qama Zaidun, teungoh yaqumu Zaidun, meutai duek, qum Zaid. Ya, qum ya Zaid. Bèk qum Zaidun hai. Qum ya Zaid. Jadi karena geuboh lah musnad jih peue fi'il. Supaya nyoe peureulée kait ngon watée. Meunyoe qama ka lheueh idong. Yaqumu teungoh idong, yaqumu. Ha, ban al-an teungoh idong. Yaqumu. Ha, saufa yaqumu akan idong. Jadi nyan geuboh musnad fi'il karena peureulée watée beserta meufaedah tajdid tidak teu. Nah. Wa kaunu isman li subut wa dawam. Keadaannya musnad isim itu bagi subut dan dawam. Meunyoe untuk subut dan dawam pakai Zaidun qaimun, pat meulabang titik dan pat. Pajan pu singoh, pu lusa, hana peugah singoh lusa, titik pat bersifat dengan berdiri. Kon singoh, kon lusa, dia selalu bersifat dengan berdiri. Keempat. Hai ka, nyan faedah. Ya, ma pakon teuma. Ya, kan? Ha, uli dawam. Wa qayyadu kal fi'li ra'yan li tamam. Nyan. Kan nyan? Peue? Wa qayyadu, dan geukait oleh para ulama musnad nyoe. Nyan. Kan nyan? Ha, karena untuk menjaga kesempurnaan. Ha, nyan. Jadi na kait untuk kesempurnaan. Najib mengkaitkan musnad adalah peue? Untuk kesempurnaan. Ha, kan? Fi'il kan najib pakon? Untuk punya fi'il ke nama fi'il, fa'il, na maf'ul, na hal, na ini, na itu. Ha, untuk kesempurnaan jumlah, na maf'ul bih, na maf'ul mutlak, maf'ul bih, kata yang betul. Meunyoe bak isim na nyan? Ha? Hana. Tapi meunyoe bak fi'il, na. Supaya mangat sempurna jumlah. Ha, kampung. Ha? Jadi geukaitkan musnad lagée meusepi karena apa? Untuk menyempurnakan. Ha, memelahkan bagi sempurna. Nah, meunyoe isim hana sempurna, meunyoe fi'il, tasempurnakan ngon peue? Ngon maf'ul bih. Ngon maf'ul mutlak, maf'ul fih, maf'ul lah. Ha, ngon tamyiz hal katek meukeudok. Apa? Hai ka? Jadi, na jih fi'il secara muqayyid na hana. Ha. Oleh apa? Wa taraku taqyida, dan na cit geutinggai kah? Kait tupa pakon? Na faedah. Na faedah jih. Ha, na kait tinggai kait nyan. Ha, li sutrah. Nyan, ka? Untuk meudoa kaipo. Kaipo. Ha, kaipo. Ya, hana kait bi nyan, hana kait ngon peue, ngon maf'ul. Kaipo. Sopo? Peue nyang kaipo? Sutrah, bibit. Ha, ya. Darabtu, ka kupoi. Sopo? Dek po. Jadi hana geuboh kait fi'il nyoe keu peue? Sutrah, baik tu so tapoh na. Tanyoe lôn poh ni. Meubingong tu deungoe, ka poh sopo? Karena ka geuboh kait. Nyang hak jih darabtu Zaidan, darabtu Zaidan. Ampun. Hai ka? Pulang. Ha, pulang, di sutra. Ataupun, ya, lagèe ikut di, wah, intihazi fursah, mengambil kesempatan. Mengambil kesempatan. Ya. Seperti ghazal waqa, kijang ka, apa kon? Ka terperangkap. Nyan, kan nyan? Nyan, ka terperangkap. Daya ban peue kon, ghazalun waqa. Hana butai, ban fi syarak, dalam jaring hana, deungon fi syabak hana. Ya, ban lagoe lagèe tu sidik kareuet, hana seulamon. Na keu lam, padahai kareuet ho. Lam mon. Ha. Tiek kareuet, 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 kareuet. Pat kareuet? Lam mon. Ho ka kayue boh, pupuk geusom. Adong ka teugadak, bèk sibek kareuet, di mana reuet? Dalam mon. Jadi, tacok kesimpulan mak bagah. Keempat, pulang. Ha, wa khassasu bil wasfi wal idhafah. Wa tara. Ha, kabeh nyan. Ha, berapa beri kah? Enam. Enam ka. Ka. Dan geutakhsis oleh mereka itu, peue takhsis mereka itu akan musnad dengan wasaf dan idafah. Dan geutinggai mereka karena limuqtadin khilafah, karena menghendaki akan menyalahinya. Ha. Nyan, peue peugah? Na geupeugah, ban musnad nyoe geutakhsis. Mampu takhsis dengan geuboh mudhaf ilaih. Dengan geuboh mudhaf ilaih, geutakhsis. Ya. Meuhana geuboh mudhaf ilaih, dengan ngon peugono sifeut saboh. Meuhana geuboh sifeut, hana meuri. Taboh sifeut, akhuka rajulun saleh. Ya, syedara gata ureueng agam nyang saleh. Bèk syedara gata ureueng agam, ureueng agam toh. Hana saleh, buet saleh. Maka supaya mak khusus rajulun saleh. Atau idafah syedara gata nyang syedara sidit. Syedara gata syedara sidit. Ya, ya, nyan kiban. Nyan takhsis ngon peue? Idafah. Ataupun keumudian. Ha. Ha, punya hana tatakhsis pakon. Ya, ya, lewat taraku. Karena muqtadi khilafah, karena muqtadin bubek tatakhsis. Kakanai. Ya, kaya. Ha, lagèe meuseue sutrah bunoe. Hana tatakhsis. Ya, karena tutup. Jadi, berarti meunyoe peureulèe tatôb, bèk tatakhsis bak umum. Meunyoe hana peureulèe, meunyoe peureulèe beujeulaih, tatakhsis. Boh ngon sifeut, boh ngon idafah. Ya, buka. Pada buka. Ha, buka wallahu a'lam. Sampai ni kali. Ya, dah kembali tu. Ya, dah kembali tu. Ha, wa kaunuhu fi'lan wa littaqyidi bil waqti ma. Kaunuha. والفعل وشرطها لجملة العلية. وأفضلها صلاة وقدره بقصر ما به عليه يعلم. تنبيه أو تفاؤل لا شوق كفساد الحضرة تتصل. Ha, ka jeuet. Ha, bèk sawat bit tu mantong. Ha, bak nyan ka troh nyang teuka. Dan keadaannya musnad itu ditaklilkan dengan syarat. Nah, jih taklil dengan syarat, hai. Kupu, maka itu untuk faedah makna-makna adat syarat itu sendiri. Oh, nah, geumusnad nyoe geukadit dengan adat syarat. Ha? Syarat supaya menghasil makna adat syarat itu sendiri. Padum boh adat syarat? Nah, mata untuk makna zaman. Ya? Mata adhal amata ta'rifu, ta'rifuni. Kapan engkau letak seruan? Ha, mata adha'il ama, kapan engkau letak akan surban? Ha? Maka, apa ta'rifun, ta'rifuni, maka engkau ketawa ke aku, kan? Nyan peue mata, mata adat syarat. Ka geutaklil itu memfaedah adat syarat itu sendiri, peue faedah mata, yaitu faedah zaman. Ha. Atau aina, ya, di mana? Anna, di mana? Haitsuma, sekiranya, kaifama, bagaimana? Mana? Meunan cit lau, jikalau, idza, in. Ha, jadi untuk menghasilkan makna syarat itu sendiri, maka geutaklil ngon adat syarat. In tala'ati syamsu, azuruka, hai, meunyoe ka teubiet meutarô, kujak bak gata. Hana teubiet, hana kujak. Ya, kan? Jadi untuk mengikatkan masyurut dengan syarat, nyan peureulèe geukait adat syarat bak musnad. Jadi peue surah jih, na musnad geutaklil ngon syarat. Apa faedahnya? Untuk makna syarat itu sendiri. Ha, meunyoe dengan in. Lagèe apa meunoe, na jaweueb deungon jih, in tukrimani, ukrimuka, gata peumulia lôn, lôn peumulia gata. Ha, ya, dah syarat, berarti meuikat peumulia lôn gata apabila gata mulia keu lôn. Ya, keempat. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinika wa ta'atik. Muhawwilal ahwal, hawwil ahwalana ila ahsanil hal. Ya muwaffiq, waffiqna ila ma tuhibbu wa tardah. Ya Hannan, ya Mannan, ya Salam, salimna min fitnatil adzabil akhirah. Salimna min fitnatil adzabil akhirah. Salimna min fitnatil adzabil akhirah. Rabbana taqabbal minna du'ana innaka antas samiul alim, tub alaina innaka tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi. Al-Fatihah. Rahmatullah, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi.